Hallelujah. Alibhatalele. Phuma ko-man on one, kwaba one-on-one, bo-major fake prophet. Phuma kubo, azawuthi umthandazo wakhe ukumbona in a cost ethile. Phuma apho, ubiza igama. Ikhona igama onakho konke. Lambisa abantwana endlini nge-oil zaseNigeria. Ukhona igama elingafuni ne-20 cent. Mamfundisa umhlaba. Ikhona igama. Wow. Awu madoda. Ikhona igama. Asivumeni ingoma. Hey. Asivumeni ingoma. Manjalo nkosikazi. Manjalo ke nkosikazi. Manjalo mankomo. Manjalo mankomo. Manjalo ntomkaba nkomo. Bawujola, I think yawazi lo mbongo. Uthina mama, Thixo asikubuzi kodwa we know unabantu bakho ngamaxesha wonke. Anamaxesha atheni Thixo wakuba nabantu bakho. Lonke ixesha Thixo. Wow, unabantu bakho wena. Esihluphekweni Thixo unabantu bakho wena. Esihluphekweni Thixo unabantu bakho wena. Ekuhlekisweni. Nkosi yami, ekudelelweni kwethu unabantu bakho Thixo. The question is now, wena unayo uThixo wakho na? Akutshisa imililo. Awu moya ingcwele. Unayo uThixo wakho. My God. If mamungabaka shinde karabasha. Wena Nkosi. uThixo wakho unaye ngamaxesha atheni? Awunaye Ngamaxesha angathena. madoda. Hayi bantu bakho. Tempo